sæta mín. Hæ besti. Hvað segiru? Bara gott en þó. Bara gott, ný vika, ný dagur, Já. nýtt líf. Já. Ekki bara. Jú, við erum að taka þennan þátt upp nokkrum dögum fyrirvara, þannig að við vitum ekkert hvað er í gangi. Nei, Akkur núna, hvað er í gangi? Þetta er alltaf eitthvað svona. ég veit það ekki, þetta er svo pirrandi. Já. Því maður er eitthvað neginn, þú veist, við vorum alveg búin að gera plön Já, einmitt. sem við veitum ekki hvort við hefum halda við. Einmitt, kannski vitum við það í dag, en ekki akkurat núna. Já. Nei, oh my god. Hjálpa okkur öllum. Hjálp, sko. En, þú veist, við bara byggjum fyrir að allt fari vel og manifestum að við vitum að vera ykkur er svona, hvað heitir þetta, tilslag? Takmarkanir. Eða takmarkanir. Ekki tilslaganir í Nei. mót, það var ekki að Já, það er það sem ég vill, sko. Já. En hérna, við vitum að vera ykkur takmarkanir. Við vitum bara að manifesta að það séu bara minimized, skilur bara litlar. Ekkert hrikalegt. Ekki tryggilegt, kannski, Ekkert bara eitthvað tíma samkomband eða eitthvað skilur. nei, hjálp. Þú ert sko bara á mammali. Já. Það er ekki þetta að hafa 10 mánaða samkomu. Einmitt. Ég á alltaf marga vinni, sko. Já, ég veit það. Nei, alveg, nei. Það er svona bara svárlega stutt í ammali, þetta ertu búin aftur á því. Nei. Ég Nei. er ekkert búin að pæli því. Nei. Bara ekkert. Ég var svona pældi í smáði gerði eitthvað, vá, þetta er bara nákvæmlega sama staða og í fyrra í kringum ammali, kannski aðeins á undan. Já, Af því þá var held ég 50 manna samkomband á ammali mínu í já, fyrra eða eitthvað. við náðum alltaf alveg að halda ammali. en bara viku eftir að þá komið 10 manna. Já. Vikalegt. Alveg, en vonandi bara nærði, þú veist, verður þetta bara venjulegt. Já, vondi. En allavega þá fekk ég góða útskriftaveislu og eitthvað, þannig gerðir að það, það rétt. hjálpa mér alveg, sko. Það er Ég er ekki hárrétt. eitthvað þyrst í eitthvað hjútspartí, sko, en það væri svona geggjað. Það er alltaf Sem var gaman. alveg til, já, því Alltaf að gaman. það er ekki oft sem maður er 25, sko. Mhm. Ég þarf að fagna því, like it's my last, I sko. know, og við þurfum líka að fara við þáttin okkar, ammælistáttin minn, Já. en það er bucket listi Já. sem að þú ætlar að vera búin með. Án gríns, vá, ég má gleyma því. Þannig ég ætla að hlusta á hana áður en við tökum ammælistátt hjá þér Já. og spyrja þér spjörunum úr. Já, hann afmælisþátturinn minn kemur þá, má ég nú sjá, hvað, 5. ágúst. Já. Já, því að, já, Ég afmæli 7. þú ert ammælis 7. Þannig að það Á heitir laugardegi. ekki akkurat á. Nei. Það er aðra laugardegi. Já, ok. Hann að 5. Já. Viltu frekar hafa þetta fyrir eða á mánudeginum? Ég veit það ekki. Nei. Hvort við viljum ræða hvað maður gerði skilur líka. En við gerðum það fyrir samt hjá þér, eða ekki? Jú, gerðu það fyrir. Já. Það gekk gaman þátt ég leit 2 ammæli. Já, trú. Þannig við skulum gera það bara. Já, 2 afmæli til það. Já, ekki. Jú, það er skemmtilega að ræða svona fyrirfram. Þá er maður svona, það Já. er meiri ammælisvika. Já, þá má svona gett peppaður eitthvað og þú veist, spenntur. Án gríns. Svo getur við líka alltaf rætt bara hvað þú gerðir eftir. Já, bara í næsta Já, þætti, bara einmitt. mánudagþættinum. Einmitt. Herðu, talandi um að vera þyrstur. Ok, þetta, hvernig segir maður þetta? Fanta Sokata. Chocata. No sugar! Þetta er no sugar. Alltaf er ég jafn spennt fyrir no Ég veit sugar, það. sko. Chocata. Þetta er ekkit leinibröð þessu. Nei. Þetta er lemon og elderflower. elderflower. Við Hvað elskum er? lemon. Elderflower. Það er til margir svona áfengi drykki, Já, ég veit það. Elderflower, ég hef aldrei smakkað Gos. Já. Nei, einmitt. Ok. Smell test. Hvernig lyktar það? Þetta lyktar eins og svona nammi, súrtnammi. Ú, ég elska súrnami. Súrtnammi, no sugar. Svo Sour Patch Kids, eða nei? Svona smá, þetta er eitthvað nammi sem við kannast við, sko. Já, það lyktar pínu þannig. Veistu það ekki? Jú. Og við erum að helli svona í könnu með klökum að því að þannig rúlu við Já. og það er útarslegt. Heyrðu það? Við og við erum að hella legg- þessu í könnu sem að Það var svona alltaf í útvarpinu, sko. Nei, ekki svona ofta ég ætti að fara að tala svona, sko. Ok, ég er alveg lúm spennt að smaka þetta, sko. Ég líka. Varstu búin að smaka þetta? Nei. Þetta er svona cloudy á litin. Það er bara eins og lemonade, basically. Ég sko keypti þetta í gær morgun Já. þegar áður við tókum upp síðasta þátt og var sem sagt með þess að drikki heima núna í gær og þú veist í gærkvöldi og í náttúrulega dag og eitthvað og ég er búin að vera bara eitthvað, mér langar svo að smakka. Já, þetta er alveg juicy umbúð. Já, Umbúð. umbúð. Ein umbúð. Hvað er að mér? En að því ég sögði í Pat P þættinum bara svona, ok, bannað að smakka nýju
hérna bræðtegunnar án Við þess erum að að vera gera saman, já. En ég var í alveg gerð bara, ég var smakka. Það er svo gaman að smakka allt. Ég veit það, svo gaman að svona smakki fyrst Ég væri til í að vera svona high-end smakkari bara. Same. Bara Ok, skál sign us up. í Shokaha. Fanta Sukata. Þetta minnir mig á eitthvað. Það minnir mig á okkur líka. Þetta minnir mig pínu lítið á hvíta monster. Já. Er það ekki? Jú. Nefnilega. Já. Þú segir það. Þetta er bara mjög gott. Þetta er bara mjög gott. Ég gæti alveg þennan til hliðar með lemon. Lemon, sko. Náttúrulega elskum lemon og þetta er basically lemon nema elderflower. Elderflower er svona sætara. Já, þetta er svona, þetta tekur svona beisk já, og þetta gerir svona sætt. Já, sýtur hann svona beisk og súr og þetta gerir svona sætt á móti. Þannig að hann er hans, já. Basically svona. Hann er ekki eins súr og Fanta lemon. Nei. Það er mér svona lemonade, bara svona alveg lemonade. Þetta er svona sætt lemonade. Eins og var bara að setja ekki mjög sigur. En samt er ekki sigur. Það var bara blue sugar. Já. Það er magna. Þetta er mjög gott. Þetta er mjög gott. Ok, við shippum þetta. Já, I'm a fan. You are a fan, sko. Við elskum Fanta. Það er bara til þannig, sko. Við erum fantastuði. Við erum fantastic. We are fantastic. Ef ég væri ofurheiti myndi ég kalla mig Fanta. Fantastic. Já, fantastic. Já, það var æðið nafn. Takk. Ég myndi sprauta svona gósa alltaf. Já, ok. Slata áfram. Og þú myndi drukna í gósinu. Ég myndi þú drekja your enemies. Það er alltaf gróf leið til að fara. Já. Af því það er þú veist, þykkara heldur en vatn, skilur. Já. Það er svona druknar svona á það verður mjög öðvöld að drekka þér, eða ekki? Já, ég drukna á öllu. Þú þarf bara að rétta mér eina dós og það er farin, sko. Hjálpi mér. Ég veit ekki hvað ég er að pulla, en já. Já, svona er þetta. Svona er þetta. En ég fyrirhandi ekki mjög mikið. Já, ég er mjög mikil fan. Já. Ég er alveg, ég mun alveg kaupa með þetta og eiga þetta í skánum, sko. Ég mun alveg horfa á Love Island og taka þetta, sko. Love Island og Shokata. Ég var alltaf að lesa það. Ég var aldrei að segja þetta. Shokata. I love that. Alltaf þýð eitthvað. Pottet. Shokata. Meaning. Og þetta pirrandi hálf. Já, ekkert öðrulega. Þetta er bara eitthvað. What is Shokata? Physics into... Ok. Já, það kemur bara upp að þetta sé Fanta Shokata. Þetta er bara kannski eitthvað random orð. Já, þetta er eitthvað svona... Hérna er ein þýðing frá Urban Dictionary að þetta sé svona að þú móðgar eitthvað. Já. Þannig að you pissed me off so I Shokata. Hvað er það? Þetta er bara eitthvað wordplay hjá Fanta. Smile if you've been Shokata. Þetta sok, S-O-C, það þýðir eitthvað elderberry á rómensku. Eða sjokk. Ok. Þannig að þetta er eitthvað svona út frá elderflowerinu. Þannig að þetta er bara orð sem við byggjum til. Já. Skemmtilegt. Fílt orð. Shokata. Frumlegt, skemmtilegt. Og gott. Og hérna, það er fylgt af fréttum minna bara Fanta Shokata is a new flavor rapidly gaining popularity in Europe, mainly due to being one of the first healthy sodas. Healthy sodas. Healthy lifestyle. Healthy. Birta, hvernig gengur skincare þessa dagana? Bara, sko, mjög vel. Það? Ég, það var alltaf sagt um mig, það mér var ólétt bara að hafa 90 tíma núna, þá myndi ekki hafa 9 tíma þegar þú ert búin að eignast barn. Til að gera skincare? Já, bara svona til að degra svo sjálf og sig einhvern veginn. Ég var ok. Svo Gunni vinnur í vaktavinnu, þannig að mjög oft er hann að vinna á kvöldin og nætunar. Og daginn var hann að vinna akkurat svoleiðis vakt, kvöldin nætur og þannig að Love Island er alltaf á í kringum 8-leiti. Þannig ég ætla að setja það og hún
Embla mín tekur alltaf lúr rétt fyrir 8, svo vaknar hún svona, tekur bara stuttalúr, svo vaknar hún eitthvað í kringum 9, þá bara fer hún að drekka og svo fer hún að sofa. Þannig ég set hana í hennan lúr klukkan 19:50. Ég bara ok, og þú veist, og hún bara sopna strax og vanlega sopnar hún í svona hálftíma eitthvað þannig. Svo klárar hún eiginlega bara Love Island með mér, svo fer hún að sofa. Já, góð rútína. Já, og þannig ég næði svona fyrstu, þú veist, partinum af Love Island bara alveg einskilur, sem oftast svona kannski mest spennandi parturinn. Já. Og og hún fer að lúra og ég ok, og svo bara horfi ég á Love Island, svo hún ekkert að vakna og ég ok, hún bara í veggunni sinni frammi, hún ekkert upp í rúmi eða neitt þannig. Ég ok, og þannig ég svona, já ok, ég bara hoppi styrstu núna meðan hún sofandi og fer bara í mjög fljóta styrstu, bara drífa mig eins mikið og get og eitthvað svona og kíkja svona fram, þú veist, hún það nálægt að ég myndi heyri inn á bað, þannig einhver ágjör. En ég samt tjekka hvort hún sé kannski bara vöknu og bara horfði lofti. Nei, hún enda sofandi, en ég ok. Þannig að ég fer aftur inn á bað og svona, ég ætla að vera aðeins lengur í styrstu og ég ætla að skrúbba mér alla brunkuna. Geri það, tjekka aftur fram. Hún enda sofandi, það var svona. Ok, þá hef ég alveg tíma til að setja á mig brunku. Gerði það, tjekka aftur, hún er ennþá svona, ég bara, hvað, þú veist, og þá er það bara, ok, þú veist, núna veit ég að hún vaknar. Ég setja mig möddmaskan, núna mun hún vakna. Það er svo típist, þú verður sem bara eitthvað hræddu mig eða eitthvað, þegar ég bara, setja mig möddmaskan og hún er ennþá sofandi. Þannig ég sest bara fram með hann og bara horfa eitt greis eitthvað, þú veist, teka hann af eftir svona cirka kortu 20 mínútur og hún er bara ennþá sofandi. Ég bara, hvað er fólk að segja ég hef ekki getið gert skincare? Ég hef nóg tíma. Já. Þannig að náði ég að nota sko skrubbin, svo notaði ég bodyolíuna því að ég skrubbaði mig svolítið mikið og eða svona sjárolíuna og svo möddmaskan. Vá, golden trio bara. Já, alltaf meðan the baby was asleep. Þetta er baby proof skincare. Nei, ég var sjokki sko, ég var bara en þá bara var hún komin í nætursvefnin. Já. Það var vandamáli. Og nætursvefnin þinn var enn betri, svona vel oiled up og fresh face og... Ég þurfti það svona að bara basically að vekja hana til að komin upp í rúm af því að hún hefði bara, ekki verið að láta hana svo í vöggun alla nóttina. Þannig já, það fór svo laus. Geðveikt. Og við erum augljóslega að tala Laugarspa Organic Skincare, saltskrubbin, showerolíuna og möddmaskan. Our base, best base. Love them. Þeir eru baby proof. Já. Örgulega lemongrass lykt eins og róaði Emblu. Hún bara fann þetta úr stufsinu og bara þetta er svo svona svo gott að fara að sofa. Það er ekkert betra en bara vera, þú veist, já, það er ekkert betra. Ángríns. Og sérstaklega svona hrein rúmföt, það eru bara svona, Ángríns, það er best. Það er bara the holy trio, sko. Ég er alveg smá skrítin þegar kemur að skipta rúminu, sko. Ég bara elska að skipta rúminu. Já, ég tengi alveg, sko. Já. Það er svo gaman líka að þú rúmföt. Já, það er svo auðvelt. Já, og maður situr bara allt inn í. Já. Og bara hendur svo stað. Já. Mamma var alltaf að skamma mig. Ég sett alltaf, þegar ég er með 2-seng og með risa rúm og eitthvað. Hún var bara svona, þú mátt ekki sitta allt í einu. Ég bara, hvað meinar þið? Svo eðilegast þvóttavélin. Úps. Já, en þú veist. En já. I'm sorry, mama. I said I'm sorry, mama. En hérna, já. Það er svo, mér er svo næs. Ég elska að sitja í þvóttavél. Tengirðu það? Ég elska að þvottakarran sé tóm. Það er bara besta í heiminum. Mér finnst ekkert endilega að setja í þvottavél en bara svona þegar þetta er búið. Mér finnst ég bara vera með alltaf hreinu þegar ég er bara að muna að sitja í þvottinu og vélinn er bara gangandi þá er allt er tómt. Það er bara svona, wow, who is she? Hún er bara með lífið á hreinu. Það er ekki óreitt þvottir. Nei, mér finnst svolítið leiðilegt að ganga frá þeir hreinum þvott. Nei, það er hrikalega leiðilegt. Já, það er svona, nei, hvað veit það? Svona að brjóta saman og svona hvar á ég sitja þetta er ekkert pláss í fatskánum mínum. Ég er andist með föt í pókum bara, sko. Ég veit ekki hvað ég á að nota af þessu, skilju. Nei, ég skil það. Inn í skáp er svona fötin sem ég nota svona inn á milli og svo er ég alltaf með svona nýleg föt í pókum þannig ég gleymi ekki að nota þau. Ég veit ekki hversu oft maður er lendi í að kaupa sér ból, bara hvað sér eða eitthvað. Svo týnist hann eitthvað. Svo bara hverfur hann og svo finnur maður ennþá með vermið og maður er svona, hvað er að mér? Það verður bara að kaupa mér eitthvað og gleyma í hversu mikið þurfti ég þetta ekki. Já, bara ekki neitt. Óngríns, sko, maður er alveg sjúkur, sko. Já, ég ætla að vera bara með svona þegar ég flytti út bara svona fataslá, bara svona föt sem ég eftir að nota. Já, bara nýtt og já, það er mjög snutt. Bara nýta þetta alveg í drast. Það er mjög snutt, sko. Því að hversu oft gleymir maður bara einhver inn í skáp. Einmitt. Maður á ekki að vera með tróðin skáp. Alls ekki. Þú átt líka, er ekki svona 5 hluta regla, þú veist, ef þú kaupir, það losa við 2 flíkur og kaupa 2 nýjar. Já, líka bara eins og núna ég tók til fatskánum mínum að því ég bara búin að hafa lítið að gera senstu vika.
og ég tók til faskanum og ég var bara svona, ég er nýlega búin að gera það, alveg kannski svona hálft ár síðan eða maður gerir þetta ekki oft. Nei, ok, ár síðan, ég flutti þannig. Já, þá kom ár síðan, maður gerir þetta ekki oft. Sérstaklega þegar maður nýlega búin að hreinsa allt. Og ég var bara, ok, hérna bara fullt sem ég ekki eins og búin að snerta í þetta ár. Wow. Já, bara fullt. Þannig ég bara fyllti 2 ferðatöskur og ég bara pantaði mig báða sér ekstra loppinu. Já, sniðut. Þetta bara fara. Já, þetta á bara að fá ný heimili já. Sem einhver vil nýta þetta. Já. Allan daginn. Sniðut. Og svo náttúrulega alltaf eitthvað í Rauðakrossin líka og svona. Sjálfsög. Kvennahjálp. Mælum með því. Já. Endur nýta þetta. Algjörlega. En ert þú búin að vera duglega skincare? Já, maður. Bara, ég er búin að vera sko bara my golden moment er að sitja fyrir framan speilin minn og ég er með svona allt skincare fyrir framan speilin minn á skrippborðinu mínu sem er ekki skrippborð, það er bara beautyborð sko. Já, einmitt. Og ég er bara allt þannig að ég er bara búin að vera koktelast og kósi. Mér líður líka bara svo vel í húðinni. Það er svo gaman. Það sést á þér. Að það? Já, þú ert með mjög góð húð. Æ, takk. Ég er alveg búin að hugsa alveg vel um hana sko. Já, þú ert með mjög góð húð sko. Þrátt fyrir að við fórum með hana útilega daginn. Já. Ég er ennþá búin að bíða eftir bara outbreaks að ég svaf með make-upi sko. Já. Alveg, ég vaknaði og bara, veist, hvað þetta eiginlega? Það gerir mistök. Já, ég glemdi mér þess að bara skincare minn heima, sko. Já. Það er eina ástæðan af hverju þú ekki útilegur. Nei, ég veit það, þegar maður er ekki með allt svona, detox. Já, og náttúrulega flugur og eitthvað. Gisti tjaldi. Flugur, worst. Me flugur. Herri, við ætlum að fara í topic of the day. Topic of the day, Þetta er svona Skrítin matakombo. Skrítin matakombo. Já. Yes, svona á svo íslensku. Það er svona. Já. Kombo. Hvað er kombo? Kombo er alveg til held ég með K-O-M-B-O. Já, það er ég er náttúrulega í nýra nefndinni, ég er ný hérna. Nú er það? Já, ef þú ferði í, þú veist, Google Combo, það eru fullt af fyrirtæki sem nota Combo í auglýsingu og markaðsefninu sínu, sko. Þannig... Combo. Skrítin matarkombo. Ert þú með eitthvað? Fyrir mér? Já, þér persónulega. Ég er alveg weirdos, sko, það kemur að mat. Já, en þú samt ekki með eitthvað mikið skrítið. Er það? Eða, þú veist, ég veit ekki, ég er spyrðið. Ég er svona að hugsa. Ég ætla svona að lega mér að lesa ekki enn þáttina því ég held ég munur að tengja við langflest, sko. Já. Að því að ég elska mat, sko. Og hvað þá að blanda einhverjum skrýtnum mötum saman, ég er bara, ok. Ég er alveg Joey í þessu, sko. Já. Ég er kannski með eitt svona sem er þetta strax í hug, en svo náttúrulega getur verið líka að við spyrum tebórsgestina, þú veist líka, þannig að kannski tengi við eitthvað. En þetta er alveg algengt samt, það er pizza og koktelsósa. Ok, átó. Það ekki? Já. Það er svona mörgur sem finnst það sko ógeð. Þú veist, það verður samt að vera ákveðin pizza. Það verður að vera svona Dominos, svona sveitt pizza, skilur. Já, þetta má ekki vera flatey pizza. Nei, þetta má ekki vera svona eldbökuð ítölsk pizza. Nei. Sjá koktelsósa, sko. Nei. Þetta verður að vera svona American style, þá bara allan daginn. Já, love that, sko. Og líka, þú veist, í staðan fyrir koktelsósu, spicy mayo. Já, eða sko, jafnvel grást svo Testa mig hérna. Ég elska grást svo, sko. Það er örugglega ekki til, ég held að það er mjög erfitt að finna mat sem ég er bara svona, oi. Ok, eða það? Já. Ok. Ég er að hugsa, þetta er ekkert í hug. Nema, þú veist, kjöt. Já. En það er alltaf svona, þú veist, það er margir eins og bara svona ólífur, bara, oi, ólífur. Elska ólífur. Ég veit, skilur. Ég nefnilega elska allt sem allir hata. Já. Ólífur, súragúrkur, þú veist, gráðastsósur. Ég er með þeirra öllu þessu, sko. Allt spicy, bara bring it to me, sko. Það er svo gott að eiga þig með mér í þessu, sko. Já. En það er ekki allir sem eru svona. Við erum alveg a rare breed, sko. Já, og svo segir fólk stundum að ég sé matvond. Þú ert bara alltaf basic. Já, eða þú veist. Þú ert bara svona, þú ert alltaf föst í þínum hefðum einhvern veginn. Þú ert ekkert matvond. Nei. En þú svona heldur. En þegar ef þú eldar fyrir okkur, eða mig eitthvað, þá bara borða ég allt. Einhvern veginn sjálf fara að elda þetta. Nei. Myndum bara ekki við þetta í hug. Ég held sér bara hugmyndalausis, frekar heldur matvond. Já, algjörlega. Þú og Gunni eru náttúrulega bara mest basic. Já. Ég elska matningar samt. Já. En þið eru bara svona, þegar ég er hérna heima og þið eru byrjað að elda, ég er bara svona, kjúklingur, já, alltaf kjúklingur, bara. Þetta er bara, þú veist, þetta er 3 réttir sem kunnum bara 3 réttir, bara, hver er það í kvöld? Bara, það er kjúklingur. En svo lengi sem að þið eru vel nærað og góð, bara er ég góð, sko. Ég skal elda fyrir ykkur eitthvað funky inn á milli. Já, geðvikt. Ég er nefnilega elska að prófa nýja rétti. Ég er alltaf að pröfa mig áfram bara eitthvað. Já, mér langar svo verða spicy tofu og eitthvað bara, þú veist, bara eitthvað bull sem ég aldrei pröfa áður. Ég skal risotto í fyrst skiptum daginn. Og mér enda fyrst risotto viðbjóðslegt. Ha? Já. How can you? Veit ekki. Þú er ekki smakað mitt risotto. Nei, en ég smaka hófi.
risotto. Já, hún mjög góð elda og ég var bara, þetta eitthvað við svona blöyt hrísgrjón sem ég bara, næn. Þetta samt... Næn! Bara þjóðverðin mættir. En þú veist, þetta samt ekki alveg venjuleg hrísgrjón. Nei, ég veit að þetta eitthvað svona risotto hrísgrjón. En það eitthvað svona, mér finnst eitthvað áfæðin. Hvernig risotto gerir þú fyrir þig? Með sveppa. Ég elskar sveppa risotto. Hjálpi mér, þegar ég fyrir Ítalíu, þá bara, þú veist, pizzapasta eða bara risotto og ég bara skipta á milli, Já. Mér finnst þetta bara main course fyrir mér. Ég bara pizzapasta. Já, auðvitað svo allir. Þannig að ég bara, hvort á ég fá með pizzapasta eða risotto í dag, skilur. Þetta svona inn í bara svona svona venjulegt fyrir mér, skilur. En ég hef aldrei pröfað að gera þetta fyrir bara daginn. Þetta var mission, Já, var það ekki? Er þetta ekki flókið? Þetta ekki flókið, maður þarf bara svo mikið að setja yfir þessu. Já, ég satt bara við eldavélina með vinglas og hræra og ég var bara í góðar klukkutíma, Já. Að þú verður það þarf alltaf að sjúga í sig Já. Og þú mátt ekki láta það brenna líka, skilur. Það þarf alltaf að vera að hræra í þessu. Oh my god. En þess virði, shit, þetta var gott. Okay, ég kannski þarf að smaka þetta aftur. Gefa sér eftir sjens. Þetta basically bara, þú veist, borðar ekki hrísgrjóna? Jú. Þetta bara svona hrísgrjón nema bara elite, skilur. Elite? Já, bara Queen Elizabeth of hrísgrjón. Ok, það svoleiðis. Það svoleiðis, Ég þarf að smaka þetta aftur. True. Oh my god. Heyrðu, við erum með grein af, við fara yfir þessum stjörnunar, svona weird combo, eða svona skrítið matarkombóin þeirra í rauninni. Og þú veist, ógeðslega fyndið, ég er að lesa þetta, svona, mikið af þessu eitthvað, ekki það skrítið. En samt, svo mikið af þessu sem er svona, vá, hvað það amerískt. Já, það ekki? Já, eins og Channing Tatum. Já. Hann elskar peanut butter and jelly, með alveg hvítu brauði bara. Ok. Og svo setur hann Cheetos á milli. Ok. Hversu amerískt. Ég fæ bara kransaðastíflu að hugsa með þetta, Reyndar, ég borða ekki, mér finnst peanut butter and jelly alltaf læg, Já, ég myndi aldrei fá mér þetta en ég gæti aldrei ekki bita þetta. Já, ég sé það. Ég sé svona, minnst ekki eitthvað, Bensi gerir þetta alveg asnalega oft, það? Já, hann er alltaf bara með... Ok, litli kanni. Já, hann alltaf elskar Flórida kallinn. Og þú veist, hann bara líka slæða sultu sem maður situr. Mér finnst svona, ég þannig sulta geggja á allt. En ég situr svona smá sætt. Bensi situr bara svona, örgulega 5 teskeiðar, bara svona. Þannig að finnir alveg bara svona sultu, bara svona köggla upp í þess. Gæti allt. Það er þetta rétt hjá, sulta svolítið passar á allt. Já, það er bara svona allt sætt og ná mikið. Já, eins og það er alveg frekar nýtt að það ekki að borða pítsu með sultu. Ég verður þetta aldrei pröfað. Jú. Svona ostapítsur. Jú. Ég gaf það geðveitur. Já, það er alveg geð, Að því ostur, pizza, brauð, sulta. What's not to like? Já, þú veist, eins og fá sér bara osta með sultu. Ég get ekki borðað osta. Nema cheddarostin. Já. Góða, með í svarta vaxinu. Hann eini ostur sem ég get borðað svona alveg eindum hann. Ég bara, ef ég sé hann til búð, þá tek hann. Já. Mér samátti eiga hann heima, ég bara, já. Ok. Og ég fekk svona létt ógeðan daginn að ég borðaði svo fucking mikið af hann. En ég er ekki búin að borða hann í nokkra mánuði núna, Ok, þá leið og tekur fyrsta bitan aftur, þá er þetta bara, ok. Ég held ég borðaði hann senast með þér og Gunnar, Örglega? Þegar vorum að spila eitthvað tímann í, þú veist, mars eða eitthvað. Jokes. En við borðum bara yfir okkur, Því ég er svo þannig, ég fæ alltaf æði fyrir öllu. Og þá er ég bara alltaf með á heilanum. Þú veist, það er bara, ég lifi lífinu minn þannig. Herri, Selena Gomez, vinkona okkar. Besta vink. Já, henni finnst gott að fá sér pop með tabasco. Það hljómar eitthvað annað vel. Og svo stundum þá dýfur hún poppinu ofan í svona pickle juice eða súra gúrku juice. Ok, ég get poppi á tabascoið. Já, en þú veist, ég vil ekki að poppi blautt. Nei, ekki heldur. Það er það sem ég svona... Ég veit ekki alveg með það, en ég er samt alveg til að prófa. Já. Við erum að taka upp þátt að við erum að pröfa þetta allt. Ok, ég til. Það er geðveikt. Og við erum hægt að segja og við erum að gera það. Nei, við gerum það. Já. Ég er alveg til að pröfa þarna tabasco og pop, Það er bara, það hljómar mjög vel. Ángríns. En það er líka, hún sagði bara, hún er alveg með þetta og svo líka bara allt sem tengir svona peanut butter, hún er mjög mikið þar líka og það sérstaklega þarna Reese's peanut butter cups. Best. Ég má ekki kaupa hann í póka, Nei, og hún segir hún blanda því með súrum gúrkum. Girl, what? Já, mér finnst það ekki næst. Það er hennar
skrýtna kombo nummer 2 hjá Selena Gomez. Þetta er two my favorite things. Sko Reese's Peanut Butter Cup. Ok, við þurfum að pröfa þetta, sko. Og súra gúrkur. Við erum bara að pröfa þetta. Ég bara get ekki svona ímynda mig hvernig það blanda saman. Þetta er súkkulaði. Og súr gúrka. Netusmjör og súr gúrka. Já, ég er alveg til að smakka þetta, en ég get ekki ímynda mér þetta sé eitthvað geggjað kombo. Aldrei myndi ég bara setja sér fram á sófan, Reese's Peanut Butter Cups og bara jar of pickles og vera bara... Ok, segjum svo þetta veitingastað og þú fær hambúrgaraðinn og það er svona súr gúrka heilu hliðina á, borðar hana. Já. Við erum fáar. Ég er nært að líka súra gúrkur, sko. Ég elska það, sko. Þú veist, ég kaup mér það ekkert endilega. Ég er svo nýbyrjað að því. Ég og Bensi erum bara að kaupa okkur svona pröfa alls konar súra gúrkur. Ok, það er þetta skemmtilegt. Já. En þú veist hvað, ég skil ekki alveg heiti á súra gúrkur. Ég skil þetta ekki. Þetta er gúrkur nema bara ég er ekki. Það eru svo margir sem hata gúrkur. Að það? Þetta er bara vatn. Ég veit að það er svo skrítið. Þetta er bara crunchy vatn. Vinkon okkar á pappa sem má ekki vera í sama herbyggi ef það er verið að skera gúrkur. Ok, hvað er að hún? Þetta er eitthvað asnalegt, sko. Þetta er 90% vatn, sko. Hvernig getur þetta farið? Hvernig fer hann í sturtu? Róum okkur þarna? Nei, ég er ekki grænast þér. Vá, þú verður að segja mér eftir hvernig þetta er. Ég er sjokki. Hún veit nákvæmlega hvað pappa sinni er, sko. Who is your papa? Who is your papa? Þetta er svo kettir þeir ekki að hrættu gúrkur. En það? Ég hef ekki séð myndband á ketti og sett gúrku við liðina þeim. Nei. Þeir fríka út, sko. Ok, það er ekki dæðilega að finna. Hann er bara köttur. Hann er bara kissi. Oh my god. Ok. Svo er það hún Wendy Williams. Hún borðar, fyrst, ég er náttúrulega, fyrst, svona mussels, þetta er rauninni svona hörpuskel eða, fyrst, eða svona, eitthvað svona, hvað heitir þetta, fyrst? Bláskel, já, bláskel. Hún borðar þannig í tómat svona sósu einhvern veginn. Þú veist, ekki tómatsósu heldur svona eins og notar á pasta eða eitthvað. Bara eins og þetta er elda upp úr. Já, og svo blandar hún því með ferskri vassmelónu. Ég get ímyndað mér að það sé gott. Ég náttúrulega hef aldrei smakkað þess bláskel hana, ég veit ekki. Mér finnst það ekkert spes, sko. Nei. Þú veist, elska allan fisk, yfirleitt. Já. En þetta er svona, þetta er ógeðslega chewy. Új. Þú veist, ég get alveg borðað þetta, en þetta er ekki my first choice. Þú veist, ég var alveg smakkað þetta bara svona fresh out of the sea, skilur við. Fórum bara að veiða og svo fengum við þetta á veitingastað. Og ég var bara, I can taste the motherfucking sea, sko. Það var bara svo mikið saltbragð þessu. Er það ekki? Jú. Það er svo mikið þannig af svona sjávarmat. Allavega svona skelfisk, finnst mér. Hörpuskel og þannig. Já. Allavega það er fest, en ef það er frosið þá finnur maður ekki alveg sjávarbragð, sko. Þú veist, ég finn ekki sjávarbragð humar. Nei, en það er yfirleitt frosið líka. Þú farið aldrei, þú veist, ferskan humar allavega ekki við. Nei. Samt er það til dæmis ekki eitthvað það high-end annars þar. Nei, hjálp. Já. Ok, ég var að veitingastæði í London. Ógeðslega flottu veitingastæðir. Bara ógeðslega vel reitaður, mjög erfitt að fá borða hana og eitthvað. Og ég labbaði hann inn og mér langaði að labba út. Út á búrinu? Það var ekki búr. Ekki. Það var bara ís. Og þeir voru bara nokkrir humrar, bara risastóri humrar, bara lifandi. Bara í ís, já, bara ekki hann í vatni eða neitt. Új, þannig að bara, vá. Þetta var bara pynting, sko. Já. Ég var bara, og svo voru alltaf einhver svona hey, can I see the lobster? Og þá komaði með hann á disk og sínöllum og allir bara, taka myndir af hann hlæjandi. Ég var bara og með hann er lifandi? Hann var fokkin sprelllifandi greið. Og ég var bara, mér langaði bara að taka hnefann upp og fokkin kýla allan inni, sko. Ég bara, þetta var fucking ljótt. Já, þetta er ljótt, þetta er mjög ljótt. Ég bara, líka við bara hætti bara fisk eftir þetta, sko. Ég var bara, what the fuck? Okay. Hvað var ég að horfa á? Cancelum þessum stað, sko. Ángríns. Þetta er ógeðslegt. Ég veit ekki hvað marga daga greið dýrið er búið að vera þarna, skilur við. Og svo var svona búr fyrir utan, þegar var fyrir utan staðinn. Og þar voru 2 krabbar og þeir eru með svona tag í sér. Og þeir eru bara pinkulitli búri og þeir eru huge. Og ég var bara, I'm so sorry, besties. Og fólk er bara að borða, ég borða alveg krabba, skilur. Ég bara borða lappina. Ég bara get ekki svona. Þetta fuckaði mér upp, sko. Ég var bara geggjaður staðar og alltaf, en þú veist, þetta er ekki lagi. Nei. Mér langaði alveg bara að fara bara og bara put him out of his misery, sko. Já. Þetta var hrikalegt. Þetta er hræðilegt. Já. Save the lobsters, sko. On jokes. Við vorum öll bara frekar traumatized að sjá þetta, sko. Ég skal pantaði ykkur humar. Nei. Ég var bara í edamame og eitthvað. Ég gæti annars lifað í edamame. Já, ég sammála þér. Oh my god.
Cardi B, vinkun okkar. Hún sagði hérna einhvern mann og setti Instagram story, bara, ég vaknaði svöng og hún var bara að fá sér Hot Cheetos, sem er bara snakkið þarna, mjög bandarískt. Hún er að dippa því í svo nachos, ostasósu og svo rauðvínsglas. Með? Já. Já. Ég hugsa að þetta var mjög gott. Já, þetta er bara hljóma mjög vel, sko. Eins og þegar þú ferð í bíó og ferð þessum ekki popp og svo bara svona nachos-sósu. Jú. Já, og nei, sko. Og maður dippa poppun í nachosi. Já, ég var vinna í bíó, ég veit ekki hvað ég ekki dippaði í þessu nachos-sósu, sko. Ostapop samt best með. Já, ostapop onni nachos-sósu. Eða svart Doritos onni ostasósuna. Kaupa svona litla póka. Sita í svona... Bara það getur mikið hacks. Já, það er bara best. Sita onni, fá bara tóman bakka með ostasósu og sita svo onni og bara... Bókum lagar bíó, langt yfir bíó. Já, kvikmyndahús. Kvikmyndahús. En það er eitt með í þessari frétt sem við erum að skoða hérna. Það er Kylie Jenner. Já. Hún setur sko annars á pizzan sína. Já, það er bara eitthvað get weird combo. Ég skil ekki haters með það. Nei, ég skil ekki bara. Já, þú veist, ef það er, ég myndi ekki panta mér það. Nei. En segjum að, þú veist, við vorum að panta okkur pizzu eða eitthvað, ef þú myndi pantaði pizzu, bara, þú myndi ég kíkja til inn og þú var eitthvað langar einu sneið og ég væri svöng, þá myndi ég borða það. Myndir þú pilla hann af? Nei, þá myndi ég alveg borða það, skilur. Ég endilega panta mér þetta ekki, skilur, bara því ég á minn önnur uppáhalds, en ég skil ekki að vera bara, what the fuck, eitthvað hérna. Ég skil ekki alveg dramað yfir því, skilur. Nei. Ekki er maður að drulli yfir alla sem setja sveppi á pizzunum sína, skilur. Einmitt. Þú veist, ég elska sveppi. Já. Ég myndi setja sveppi annars, rjómaost, bara allt, skilur. Bara the more the merrier. Ángríns. Ég skil ekki alveg af hverju það þarf að vera svona mikið deal breaker að fólk setja annars á pizzunum sína. Hvað með fólk sem setja banana? Já. Talið um það frekar. Eða egg. Úi. Já. Já. Mákona mín. Ónefnd. Já. Ekki Hildur. Hún setur egg á pizzunum sína. Bara spælt egg? Nei, hún síður egg. Það er ennþá verra. Já. Ég frekar til í spælt egg, Já, sko. nei. Hún síður egg og skerðar niður svona sneiðar. Hæ? Já. Hún har svo egg á pizzunum hennar. Þetta er eitthvað annað ógíslegt. Þetta er eitthvað annað weird, Já. sko. Fáðu þau bara ekki í morgun og ætla að borða þess að pizza kvöldi. Já, hættu þessu rugli. Ok, þannig erum við að vera að dæma. En það er samt bara heilt population sem er fíla annars á pizza sem er bara, þú veist, rakkað niður, skilur. Ég veit það. Ég fæ mér oft annars pizza. Ég var eins og æði fyrir því. Já. En ég hef ekki séns að ég setja það í story eða eitthvað, sko. Nei, ég skil það. Þú vilt bara sleppa að ég að fá bara tonn af skilabóðum. Bara haters, bara svona. Af því mér er drullið sama hvað eitthvað finnst. Ég nenni ekki að fá að boxið mitt bara fyllist af einhverju, annars. Bara svona, já, pizza bara náttúrulega sérum með súra gúrku, sko. Já, talaði þá við mig, sko. Oh my god. Hérna er eitthvað, Katie Lee, veit ekki alveg hvað þetta er, en kannst við hana. Já. Ég sá bara pickles. Ok. Og setur hérna samloku með mayo og sweet pickles. Já, þá er þetta örgulega búið að vera í eitthvað svona sigursvatni eða eitthvað. Veit ekki alveg hvað. Nei. Líka... Ég skil ekki alveg kanan og majónes. Ég skil það alveg. Þú veist, mér finnst koktel það er bara basically majónes. Já. Og spicy mayo. En þú veist, majónes er svo ekkert bragði. Það er það ef það blanda við annað fyrst rétt. Já, bara eins og koktel, tómasósu, skilur. Já. Koktelsósa. Já. En þú veist, ég skil ekki, þú veist, mér finnst þetta bara svona, þetta hljómar ógeðslega asnalega að segja þetta, mér finnst þetta bara svona óþarfa kaloríur, skilur. Já. Frekar myndi ég fá mér bara spicy mayo, skilur, og þá actually finna eitthvað bragð. Mér finnst bara ekkert bragð á majónes. Já. Bara svona hreint majónes á brauð. Já. Ég veit það ekki. Fá þér alltaf spicy mayo. Já, ég skil hvað meinar, sko. En það er ógeðslega margir sem bara smyrja allt með mayo, sko. Já, það er mjög margir. Já. Hérna, Kim Kardashian vinkun okkar. Hún fær sér svona, þú veist, negga. Eins og maður fær sér negga, kjúklinganegga þannig og maður dýfir þeim í tómasósu eða eitthvað þannig. Hún dýfir þeim í hunang. Bara venjulegt hunang? Ekki honey mustard? Bara honey. Æ. Hún segir, what? Chicken nuggets dipped in honey is the only way to eat them. Ég gæti alveg ímynda mér, bara svona, ekki svona premium honey sem er geðist ekki, ég heldur bara svona smá svona laust honey. Já, ég gæti alveg ímynda mér að það sé gott. Svona sætt á móti beisku. Já. Ég er nefnilega elska honey mustard, sko. Já, mér finnst það mjög gott. Mjög gott. Ert þú með eitthvað annan þarna?
Nei, það mjög mikið fólki sem veit ekki hvað hérna. En þú veist, það getum alveg að tala þú veist, það einn hérna sem heitir Jen Simmons, hann Kiss-svingari. Já. Veit ekki hver þetta er, ég þekki hann ekki mannin. En hann setur klaka út í morgunkotun sitt. Steikt. Er það ekki? Verða það ekki nógu vaskent þegar maður er bara með mjólk, skilur? Einmitt. Skrítið. Já. Ég myndi skilja mjólkurklaka. Já. Ég myndi frysta mjólk. Frysta mjólk, já. Þá er hún gett ísköld eitthvað, en að þinna morgunkotni ég er ekki alveg þar. En samt skilur svo, hugsa ég að ég set möndlumjólk út í morgunkotun mitt, það er basically bara vatn, sko. Já, það reyndar ég líka. Góð punktur. Áhugavert. Gæti alveg virka, en þú veist, af hverju þarf það vera með svona ógeðslega kalt morgunkotn? Ég, bara, einmitt. Er mjólkin hans eitthvað heit, eða geymir hann á borðinu? Af hverju máti, já, einmitt. Þannig að bara held ég að setja, þú veist, kælingu á ískapin. Á ískapin, ég held að það sé frekar máli, sko. Já. Þegar við spyrum teboðsgestina, Já, við renna yfir þetta rætt og öruglega, en hver eru ykkar svona skrýtnu matar kombo? Ostur og súkkulaði. Já. Nei, samt alveg, gæti alveg. Eða góður ostur. Bananapönnukökur með avokado. Ok, ég gæti það. Ég gæti það. Já. Eða ekki eitthvað svag skrítið. Homblast í vatn. Nei. Hver sagði það? Ég veit að expósa mannskja. Það var fyrsta sem ég sá. Vassmeluna á hamborgara. Ég er ekki, þú veist, geta alveg myndum mér að segja alltaf. Já. Hokkipúlver á melonu. Ok, það er eitthvað gott. Ég hef heyrt það, sko. Ég er ekki mikil hokkipúlver kona samt. Nei. En, já. Ok, dífa ristabrauði heilsu eða gótsiberjasafa. What the fuck? That's weird. Svart og svo eplasvali. Náttúrulega eplasvali, þú veist, það er fátt sem að toppar eplasvala. Jarðarberjasvali. Sítrónusvali. R.I.P. Sítrónusvali. R.I.P. Fantalemon er bara full á reyns, sko. Já, ángríns með gósi og allt, elska. Franskar og vanlu shake, við hefum nú oft talað að þetta sé, franskar og shake sé gott kombo. Já. Pizza og kottsósa, það er með okkur þar. Pizza og glassús. Svona örgulega svona glassúr eins og fylgir með svona gott. Já, nokkulega. Sinneb og franskar. Já, ég elskar sinneb. Já, hún segir sko bara Selfoss pulsuvagnar sinnebi samt. Og ég veit ekki alveg hvernig það er. Nei, ég er ekki alveg það reynd. Spælt egg og kanilsykur. Ok. Ég er ekki mikið fyrir spælt egg. Blanda pítusósu og sriracha og dýfa grillaði samloki í. Ég hata pítusósu. Já. Ég er liðið fyrir pítusósu. Ég hata hana. Ef það er ekki til koktelsósa þá er eins gott að það sé til maður fyrir pítusósu. Já, nei, ég fæ bara svona, yfir pítusósu. Ég er andis búin að vera líka að reyna að búa til pítusósu heima og ég elska. Já, vonandi tekst þetta ekki. Ostur og Nutella. Nei. Nei. Vinkon mín fær sér tómatsósu með poppi. En það er eitthvað að henni. Já. Það er eitthvað aðtöða sig. Einu sinni borðaði ég aldrei eplin að hafa kókomjólk með. 1 biti, 1 sopi og tyggja. Bara sleppti ég að fóra epli fyrir ekki að fara. Já. Okkur það er að ballisa þetta eitthvað. Bara pop með matskeið og sódavatn. Já, þú veist. Ok, pop og sódavatn, geðið. Ég veit ekki alveg með matskeiðina, smá Gunna vibes. Það er Gunna vibes, sko. Steiktur laukur og hambúrgara. Já, það er bara algengt. Já. Pasta með tómat og pítusósu. Nei. Við búið til almennilega marinara sauce eða eitthvað. Ég skal kenna þér. Ég get gert hellinga sósum fyrir þér, sko. Hrísgrón og kótasæla. Blanda saman, setja sojasós yfir. Hrísgrón og kótasæla. Soja yfir. Ég veit það ekki alveg. I don't know. Ok, elska pepperoni og Costco litlar gúrkur saman. What? Já. Elska svona specific. Já. Smjör og kakó á ristabrauð. Smjör og kakó á ristabrauð? Já. Ætla að sé ekki... Er kakóið ón á ristabrauðinu? Já, ég held það. Bara kakó döft? Já. Herðu, setti þetta onni í glas með mjólk og það er ekkert betra en ristabrauð. Með kakómafti? Já. Ekki neitt. Til hliðar, já. Fáka mikið hana. Netismjör og hunang ofan á brauð. Það er bara svona eins og. Já, ég get alveg sætt mig við að myndi borða það. Já, hafragrautur og tómatsósa. Nei, ekki. Vefja og abjumjólk. Hvernig vefja? Ég veit ekki. Epli og heimagerðir pítsu. Nei.
epli. Gúrka og bláberja sulta á brauð. Gúrka og bláberja. Já. Já. Misingur á ost. Misingur samt, það eitthvað sem ég væp ekki alveg við, sko. Nei, ekki heldur. Kál og tómatsósa. Kál og tómatsósa. Það minnum á svona kjötfarsbollur og soði kál og tómatsósa og smjör. Já, og þannig bráðuna smjör. Já, hjálp, það ógeðslega gott. Vá, við þurfum bara, homblast í vatni á. Þetta vá, hvað þetta mikið. Plokkfiskur og ananas. Vá. Plokkfiskur og ananas, ég ekki alveg þar. Hráir sveppir, nei. Nei, ói. Það ógeðslega skrítið hvað sveppir ógeðslega hráir. Já, en ógeðslega góður eldaðir. Það var mega ríksans. Við verum definitely taka part 2 af þessum þætti. Ógríns. Það mikið órætt. Taka nokkar þessu bara í aukaefni og smakka. Já, eitthvað svona funky frá ykkur, sko. We have to. Ég held að ég væri bara ég sé fyrir mér, það ekki mjög mat sem að... Nei. Ég fæ bara svona, oi. Nei. En þið búin að, you proved me wrong. You proved us wrong. Herri, nei, beti, ég verð að vita, ég spurði líka hver eru pickle fans. Ég sagði súra gúrku yes eða no. Og það 27% yes, 73% no. Þið 27% getur vel fara út að borða saman. Ándjóks. Bara ræða hvað súra gúrkur the shit. Gríns. Og meðan við ætlum að smakka ykkar, þá smakkið þið Fanta Sjóhara. Já. Átó. Herri Sunny, við sjáumst í næsta þætti. Bye. Bye.